Prezidente Partidu Libertasaun Populár dezafia kongresista sira ho votu segundu mais votadu iha eleisaun parlamentár tinan 2023. Prezidente Partidu Libertasaun Populár Taur Matan Ruak apela ida-ne'e wainhira halo abertura ba segundu Konferénsia Partidu Libertasaun Populár Munisípiu Dili iha Sentru Konvensoens Dili, sábadu loron 4 fulan Fevereiru tinan 2023. Saida mak ita-nia ambisaun? Ita hakarak disputa o segundo lugar do partido mais votado no país. Ita lakohi ba kedas primeiru, ita hakarak disputa segundo lugar. Agora, ha'u-nia pergunta, ita-boot sira ne'e bele garante ida-ne'e ka lae? Bele. Ok, bele. Mas para bele, presiza ita servisu mate an. Ita-boot sira presiza servisu mate an. Taur Matan Ruak hatutan, estrutura PLP Munisípiu Dili tenke projeta joven sira atu fó mós sira-nia kontribuisaun ba nasaun Timor-Leste. Lideransa másimu PLP husu ba estrutura Partidu Libertasaun Populár atu asegura votus 18.000. Reportajen Adaza Vieira, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. A luta.